Kagak salah, Pi. Kita kesamberannya ini di sini. Iya. Ini good morning banget ini. Yesterday. Mau nggak pacaran sama aku? Sip, oke. Mau gak pacaran sama aku? Mau nggak pacaran sama aku? Mau gak pacaran sama aku? Mau. Aja! Karena kamarku banyak nyamuk. Ih, kamu romantis banget, tapi bukan buat aku sih, kok buat nyamuk. Ih. Gua heran sama ini motor mogok mulu, karburatornya kotor kali ya? Motor apaan? Eh? Lo sepeda udah bau sangit masih lu pakai aja. Gila. Hah? Lu belum puput lu. Bukan. Lah itu tali pusarnya masih ada. Gue terburu-buru sekolah tadi nyari gesper nggak ada, ada tali plastik, gue samber aja. Yang penting kan modis. Itu cewek, cak-cak-cak-cak lu sangka kuda. Ini kali. Minyak wangi. Buat apaan? Ya biar dia tertarik lah. Bagus kan minyak wanginya nih? Oh. Kok baunya gini? Hah? Baunya gini banget, Pi. Apa? Baunya gini banget. Itu dong. Baru nih? Baru. Ekstra kambing. Ayo, tebus. Maju. Oh, ini Maju. Iya, ntar dulu, Pi. Pokoknya yang godain cewek yang paling muda, yang paling keren. Siap. Hah? Hah? Ngapain? Muka lu nyungsep. Yang godain cewek paling muda, paling keren. Lah gua dah. Pi, lu ngaca di tembok dah. Lu umur berapa? Enggak, lu umur berapa? Umur berapa? 47. 47? Wah berarti mudaan gua 61. 61 dari mana mudanya? Ya. 61 lu hampir saudaraan sama merek rokok. Lu sembarangan aja lu. Lu sangka gua lisong. Ajo. Kita gimana, Ki? Pi? Nih, lu kalau mau godain cewek nih. Pertama lu lihat mukanya. Yang jemput sih. Terus langsung lu baca. Tung alang-alang kodok pinggir kali. Tung alang-alang kodok pinggir kali. Buntung nggak kepalang. Buntung nggak kepalang. Biar pada borok yang korupsi. Gile kodoknya. Cara pertama. Cara pertama. Tanya siapa namanya. Oke. Cara kedua. Cara kedua. Tanya udah punya pacar apa belum. Udah punya pacar belum? Yang ketiga, mau nggak kalau jadi pacar saya? Lu tinggal maju doang pakai gue dorong kayak oplet lu. Lu mah enak ya bang nyuruh doang. Lu nggak ngeliat apa dia udah ada yang ngepelin? Enggak. Ya. Namanya siapa? Bukan nanya gue, nanya dia. Gue kan orang grogi, gue belum pernah pacaran, Nggak Pi. apa-apa, tanya. Siapa nama kamu? Tanya. Alalala. Biar nanya doang. Siapa nama kamu? Rika. Ah, Rika. Siapa sih? Rika, Pi. Ini gara-gara kodok nih. Iya. Udah punya pacar belum? Udah punya pacar belum? Belum. Ya, belum, ya. Kagak salah, Pi. Kita kesamberannya ini di sini. Iya. Ini good morning banget ini. Yesterday. Mau nggak pacaran sama aku? Sip, oke. Mau gak pacaran sama aku? Mau nggak pacaran sama aku? Mau gak pacaran sama aku? Mau. Aduh. Apa? Wah, lu. Ay, Shh. Lu ngikutin gua emang gua emak lu. Lu bukan apa-apa. Udah terlanjur ngebet nih. Kamu lagi apa di sini? Aku lagi nunggu jemputan. Kalian pada ngapain sih? Biasa, mau berangkat school. Sekolah. Sekul. Sekolah. Ya udah sekolah aja, jangan bilang sekul lu kata. Freezer. Bahasa Inggris. Sekul mah dingin banget itu. Nih lu bahasa Inggris, tenang aja lu. What's your name? Di. Lu diem aja. Enggak, hati-hati bibir lu kecongklak lu pakai bahasa Inggris. Kamu tunggu siapa sih? Aku lagi nunggu jemputan, tapi belum dijemput-jemput. Kalau aku aja nganter gimana? Enggak mau, oh, ada yang mau jemput aku, orang spesial. Yang ngasih puisi. Yang bikin aku jatuh cinta karena puisinya. Yang jemput dia orang spesial di pacar apa martabak sih? Spesial. Spesial itu artinya seseorang yang udah spesial, seseorang yang udah di hati dia gitu. Coba lu yang tuaan. Apa, Pi? Balik lu. Oh, iya, oke. Lah KTP gua baru ganti 2 kali, lu udah 6 kali. Nih, kamu mau gak sih sebetulnya yang aku antar aku aja? Enggak mau deh, aku nungguin orang yang aku sayang. Kalian tuh bukan siapa-siapa. Ngapain ditungguin, kali aja udah ditebang. Udah, jangan maksa-maksa. Udah jangan ganggu aku lagi nunggu. Yuk, aku anter ya. Nggak mau, nanti aku teriak nih. Ayo. Aku mau teriak, tolong! Ya. Tolong! Lu sih, Pi, Ada yang kan? godain aku, Gara-gara, tolong! Pi, Ada yang mau lu, culik kita aku, kesel, Pi, tolong! kesel, Pi. Ah. Orang lagi diri di belakang main lepasin aja lu. Nyari apaan? Nyari apa? Nyari nama. Nama lu gimana mau kelihatan? Ini dasarnya hitam. Dasarnya hitam apaan? Tulisannya putih jatuh nih. Maafin kamu. Udah. Kamu udah lama nungguin? Udah lama banget sampai ada yang godain aku tadi. Oh iya? Iya, aku teriak maling aja. Who is that? Timbang di parkir doang kenapa harus lewat sini? Kan bisa taruh aja di situ. Ada di sini. Lah iya, tinggal sono. Kenapa harus ke sini? Hah? Kenapa? Hah? Kenapa? Hah? Rembulan. Bersinar lagi pala lo. Bulan, Iya. kalau Pak aku Arman. dekat kamu, jantungku deg-degan karena aku terpana melihat wajahmu serupa bulan. Oh. Berarti lo sakit. Masa pacaran sama bulan? Maksudnya wajahnya seperti bulan. Ya geradakan bulan. Geradakan iya tahu. Lo bulan itu kelihatannya aja. Coba gue diceritain sama Neil Armstrong ya. Kayak kenal aja lu sama Neil Armstrong. Nah, dia kan orang kedua yang ke bulan. Yang pertama? Yang pertama orang Soviet, Yuri Gagarin. Halo. Kalau Rusia manggilnya kosmonot. Kalau Amerika astronot. Kalau lo kan asbak. Cuman Di depan pacar gua nggak ada harga diri sama sekali gua. Iya, lo bukan asbak. Apaan? Kantong kresek. Cuman di lagu Kosidah itu jadinya Kenapa lari ke Kosidah? Enggak, gue ngasih tahu biar lo tahu. Dia orang pertama ke bulan yang Neil Armstrong antariksawan, manusia pertama ke bulan. Dia lagu-lagunya sebenarnya internasional. Internasional apaan? Ya, abis itu aja dia lagu PBB. Apa? Perdamaian, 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 perdamaian. Banyak yang cinta damai, tapi perang makin ramai. Kenapa perang makin ramai? Gara-gara rebutan somai. Hah? Lu bisa pergi nggak dari sini lu? Lu tadi Lu itu kayak ikan kecil ngikutin hiu kemana-mana tuh. Lu tuh. Nah itu ikannya nyasar kali. Orang nggak bisa senang. Lu sebagai sahabat gue, lu kasih. Lu minta anterin sama gue, sekarang gue udah di sini diusir. Lu tuh ibarat pagar makan siang. Pagar makan tanaman. Enggak, lu kasih kesempatan sesuatu aja. Lu agak minggir sedikit. Begitu, lu support gua. Gitu, bro. Apa itu? Yang ame support? Support. Sama ame sup ayam? Bukan. Agar dukungan. Sup kan makanan berkuah, pot pelabuhan. Pelabuhan aja udah berkuah. Lu hirup aja sendiri. Nah dulu, sini. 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 Jangan Tar dulu, sini lu. Jangan maksa. Sini. Gua mau pipis. Tar dulu. Jangan maksa gue. Dia orangnya maksa nih. Gue pipis sini nih. Betul. Aku itu sangat sayang sama kamu. Emang gitu tuh. Orang kalau kelamaan jomblo stres.